Gɔaa, ɛ nɛr mal wëë kä yɛ, ci lɔcdä tɛth ɛn dämandun yɛɛr, so cä ben walɛ kɛ cäŋ kä 15 kä pay 3 ruɔ̱n 2026. Inɔnɔ. Cä ben kä lɛr, te yɛn a ŋäc lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛr. Kä lɛr lar nɛr malä kä bun kɔn da̱ŋ diɔ̱k. Gua̱n kɔn man kɔn ki dieth kɔn la pal ciaŋ, so nɛr yɛ lar yɛ malä. Malä man dee diɛn wëë kä nɛy diaal tin te ko̱r SPLM-IO kɛnɛ dec in bo̱r. Nɛr in diɔ̱k diɛn wëë kä nɛy diaal te kä social media tin gaŋ nuɔɔr. Ci ma nɛy tin lat ni pek de mi lar kä social media mi dee na ham. So nɛy tin gaŋ nuɔɔrä. Nɛy tin cim de lät rɔɔdɛ mi ci kɛn ŋic ɛn ɣöö mi lat kɛ kɛ kui̱ ŋukä. Wä nɛrä kä yɛ. Nɛr in dɔ̱diɛn wëë kä nɛy diaal ti la ben guil in guakä social media la nɛy page la nɛy ben nyuak kɛɛl kɛ cär. Kɛnɛ lɔthni kɛ lät in kɔ̱kiɛn lat kɛ page. So lar yɛ tɛth lɔc kɛ lar lät kɔn lat mi di̱i̱t. Inɔnɔ. Mi thilɛ yɛ. Cɛn dee te thi̱n. Inɔnɔ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa inɔnɔ. Kɛ page lat ni kɛ wä ti yɛn thi̱n. So lar yɛ tɛth lɔc. Cɛ gɔaa, ani canɛ community dan canɛ lät kä jɛn page dan mɛ. Bɛ te nɛy ti tɔt ti tekɛ cɛn kɛ jɛ. Ɛn go̱o̱r ɣöö bä ruac walɛ ka agenda ti cop diɔ̱k. So banɛ rɔ pal piny gɔaa kä bia lath kɛ ɣöö bɛ nɛy kɔn ŋuan bɛ kɛ jek. Kä bi raan car a lät thi̱n bä. Ɛn welcome yɛn nɛy rɛw ti ben tɔ. Ɛn bä ruac kɛ diɔ̱k walɛ. La agenda nhiam. Go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ mɛn tuɔɔk ɛn tämɛ mɛn ci pɛl la tuɔɔk bä. Ŋäc kɔn ni wen ɛn ɣöö mɛn tuɔɔk i̱ ŋut dun ɣöö tëëkɛ ti ba ilies. Ti ci jɔɔc kä social media ci ma ti car ni kɛ ɣɛn. Tin jɔɔc ɛn ɣöö la plan kä ja̱a̱ŋ. Mɛ ku kɛn go̱o̱r dee kɛ border dee kɛn kɛ close kɛ jɛ. Especially border ti bä ruac thi̱n kɛ border ni te kä Ethiopia ce̱tkɛ Burabie kɛn ni kä ŋa̱t a kua tuɔɔk kä Pagak, Burabie kä Akoba. Ŋuc ko̱o̱r ja̱a̱ŋ ɣöö dee kɛ cop thi̱n gua̱th tɔ dee kɛn kɛ gɛ̈k kɛ jɛ mɔ. So bä ila duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Bä duɔ̱ɔ̱r lat thi̱n. Mɛ rɛwdɛ plan lat kɛ bär. Ɛn ku kɛn lɛ play kä Ethiopia kɛnɛ South Sudan. Inɔnɔ, ku kɛn play guamɛ kɛ kum Ethiopia, kä ku kɛn play guamɛ kɛ kum South Sudan. But again the same plan. So bä duɔ̱ɔ̱r lat thi̱n. Guut yɛn yɔɔ, bɛ ben guut kɛ nɛy tin kɔn tin ŋot mɛ ni walɛ. Lat kɛnɛ Riɛk Macar i̱ jɛ nakä na kui̱dɛ mɔ. Cɛ wä lɔcdiɛn ti diaal ɛ guic kɛ ti kä lat kɛ ni ciaŋ. Ŋot ɛ ci kɛn kɛ guic kä ci kɛn nhɔk liŋ kɛn kɛ ku raan wiaa bäkɛ cɛɛŋ kɛn ci ria̱ŋ kɛ jɛ bi lat gɔr wee ci Riɛk Macar i̱ jɛ näk na. Inɔnɔ. Riɛk Macar mi ca yiɛn already cɛ rɛ ram ci li̱w bä kua ɣöö ram mi te tɛɛk ram si jiɛn la te tɛɛk ram si jiɛn ɣöö tëk te liaam lat gua̱n rɔ a jiɛc kɛ ɣöö mi a luny bi ci rɛ jiɛc bi luny jɔk. But cɛ rɛ ram ci li̱w kɛ ɣöö thilɛ mi lat. Tëëkɛ si jiɛn. So bä kɛ la duɔr kɛ jɔk. Ɛn mɛn dee lat yɛn nuɔɔrä. La mi nhiam mi dee kɔn lar kan wä ka agenda ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi guiy ram mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiɛɛk mi bi jɛ kä cɛ wä lɔcdɛ ram mɔ jɛ la cɔal kɛ mi̱i̱ŋ lɔaac kɛ jɛ ram la liaal la di̱i̱t ɛ lɔŋ puɔ̱nydɛ li̱th diaal bikɛ dhil ben kä jɛ. Kööp ɛ jɔɔc ɛ gɔaan ɣöö ɛ careless. Cɛ mi dee jek cɛ gua̱n tɛɛr ɛn dee moc riɛk ba ben jiök ŋak mɛ wurɛ gua̱n tɛɛr go̱o̱rɛ näkdu bɛ ŋot dhɔl ɛmɛn tuɔɔk. Inɔ. So ram mɔ la jɔɔc ɛ gɔaan ɣöö la tëëk mi bi te diw thi̱n kä jɛ. Inɔ. Bä ruac kɛ kui̱diɛn. So mɛn dɔ̱diɛn. Ɛ ɣöö guamɛ mi kɔɔk kä agenda dan. Ɛ ɣöö mi ci thuɔ̱k mi ci lo̱k. So la thuɔ̱k wi̱i̱ a lo̱k cɛn kɛl cɛ ben. Kɛ ɣöö ci ri jak. Ki ci ɣer. So guamɛ agenda nhiam ruacɛ jɛ. Ala ja̱a̱ŋ go̱r kɛnɛ lɔŋ ni wä dee kɛ border Ethiopia dee kɛnɛ close down. Kun South Sudan kä Nuɔrä diɛ jɛ thilɛ gua̱a̱r dɔŋ te Nuɔrä kɛ border mi la country dɔŋ gɛr ŋa̱dɛ. Nuɔrä te ni kɛn kɛ border kä Ethiopia. So ɛn border te kä Ethiopia kä Nuɔrä ko ŋäc kɛn IO, ca dominate Nuɔrä. Ŋuan Nuɔrä thi̱n. Ce̱tkɛ ɣöö ca Nuɔrä target mɛ ram ci dee wä ka IO mi pɛli. Bi ŋa̱c ni wä mɛ lat kɛ mɛ lat jɛ kɛ kui̱ Nuɔrä bi rɔ lɛl ka IO ɛn pɛl gaat kɛn mɛn. Ala kumɛ South Sudan, kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ja̱a̱ŋ. So lät kɛn i̱ ɣöö yɛn Nuɔrä wiaa ka IO kɛn wä yɛn wɔɔy rɔ kä country. Ci kɛn lät ni ɣöö tëëkɛ party mi latkɛ kɛ ɣöö mɛ nak ɛ gaat rɔ kɛn mɛn ci duŋ IO. Ɛ duŋ döör. Nɛmɛ lat jɛ kɛ run ŋuan, run cop 10, ɛ tëë wi̱c ɛ wa̱a̱lɛ run 13. Tëë nɛy ti mi̱eŋ lɔaacdɛ cɛ bä lɔcdiɛn mɛ bi raan li̱w. Ɛnɔ. Mɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö bi kɛn border ŋuɔk kɛ jɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ŋäc kɛn ɛn SPLM-IO cɛ jɔɔc bɛ succeed. Ci kɛn ɛ ŋa̱c before. Ala ti ku kɔn lɛ ben ŋa̱c ti kɔn nɛy ti raar ɛ kumɛ kɛ ti ŋa̱c kɛn wen ɛ ji̱ kumɛ ni ɣöö cɛɛŋ kɛl ŋu bi tuɔɔkɔ kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ tekɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r ti PhD, tekɛ nɛy ti mature political, ti politician, tekɛ nɛy ti jiɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kɛ foreign relationship ki diplomatic relation ce̱tkɛ ambassador ti la kɛn ka jiɛk kɛn nɛy tɔ̱ no̱o̱ŋ kɛn lɛr tin lat kɛ official in wi̱ni. Kɛn ta̱a̱ wä kɛ system ci kɛn ŋa̱c nikɛ gua̱a̱th ɛn ɣöö table cɛ rɔɔdɛ rit. Cɛ jɔɔc ci kumɛdiɛn cɛ fail nikɛ gua̱a̱th nikɛ kɔn run da̱a̱r ɣöö ki diɔ̱k ti ci wä. Kɛ ɣöö nɔnɔ jɛn ku kɛ lɔ struggle a bumɛ kä ɣöö border ri kɛ gak. Kä border la border nuɔrä ki border diaal duŋ IO mɛn dee kuak IO ben kɛ ji̱ cɛɛŋ kɛn mi ca IO mi ɛ te kumɛ luäkɛ. So daa jɛn Ethiopia. Tiɛm ni kɛl ala yɛn nɛy tëë kɔn tëë go̱o̱r kum mëëdan kä jalap mɛckun bä kɛ Ethiopia. So ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni ɣöö kɔn ji̱ South Sudan i̱ kɔn ɛ liŋ ni kä history ni kɔŋ thilɛ mac ca no̱o̱ŋ direct. Rɛy nhial kä America ba mɛ ka̱m mi dɔɔr la bee kɛ wec in thiee kɛ border kɛ ji̱ mi ti kɛ relationship kɛ ji̱n yi̱ rɛɛ buɔl ɛmɔ. So kä Ethiopia wec mi wec kɛl mi democratic country ŋot maar a bumɛ kɛn America kä America lo̱k a ram mi dictator. Mi dee ruec lɛl la dee na näk jɛ ki ram mi lɛ terrorist activity mi näk civilian näk mɛn kɛn gaat ca Salva Kiir ca lo̱k. So kɛn ŋa̱c in wec kum fail kä wec kum fail ba guäth in dee mɛc ben kɛ jɛ mi tin dee kɔn joc. Ba kɛ gak la border dee ben kɛ mɛc kä border dee ben mɛc wini dee Ethiopia. So jɛn guic yɛn ja̱a̱ŋɔ ci kɛn luäŋ la kɛn wiaa luäŋ ci ɛ wä teni yiëër ci kɛ border gak gua̱a̱n dee ben kɛ duɔ̱ɔ̱r kä nuɔɔrä. Inɔnɔ ala gäk kɛn guäth in dɔ̱ɔ̱m mi ci jɔɔc cɛ te nɛy ti ruacdan liŋ ti dee kɔn luäk bɛ thil gua̱a̱p bi ben kɛ mɛc. Dee kɔr kulɛ bɛ luäk. Nɛmɛ lat ëë yɛn nuɔɔrä kä lɔŋ lat nɛy ti kɔn tin kulɛ te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ tin ku border lɔ gak kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl tin nɔŋ ja̱a̱ŋ. Kɛ wee ca wä moc kɛ yɔw. Gäk ni border mi canɛ thil power so nɛmɛ cäŋ kɛl bɛ rɔ riɛt yɛ yɛn nɛy ti rɛy mi. Bia te riɛk ti dit. Tiɛt yɛn ɛ mɛ luɛŋ kɛ pi̱w luɛŋ kɛ ŋɔak ti ŋuan ca kɛ yar kä South Sudan ba yɛ luɛŋ. Yɛn nɛy nuɔɔr ti thin ba yɛ luɛŋ ba yɛ näk. Mi wa ŋa̱c ɛn ɣöö ci nɛmɛ cɛ thuɔ̱k. Kä mi wa ŋa̱c ɛn ɣöö nuɔɔr i̱ thil power cikɛ surrender so ba näk ni directly. Ca bi luäŋ ni ba raan kap kɛ direct ba näk ni direct ba raan jak unknown people ti bi wä näk cäŋ ba wä ka unknown gunman. Ji̱ city kä. So ba politician kɔn diaal ba thuk banɛ cu thil boc kä banɛ thil waŋ. So nɔmɔ jɛ ɛn lat kɛ ja̱a̱ŋ nɔmɔ. Kɛ kui̱ border kä ba border gak bɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn duɔɔr jek ɛ mi dee luak kɔn bɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi dee gua̱n luak dee kɔn nööŋ duɔɔr kɛ jɛ. Inɔ. A ci economy kual jek thi̱n la tax mɛn kual jek kä border kä mi ŋuɔk border bä raan la ta̱a̱ jiaar bä tin bä kä Ethiopia bä kɛ rɛc so bikɛ yio̱w bi kɛn kɛ nööŋ. Naŋ kɛn nyiŋkiɛn kɛ yio̱w so te yio̱w thi̱n i̱ ciaŋ in fɔt. A cɛ te thi̱n ban mɛn di̱t ni jɛn lɔŋ the most important point ɣöö ba dhil bä lɔk kä thil gua̱a̱p ben kɛ mɛckiɛn cɛŋ in cɛ te wec mi cikɛ liŋ. Kɛl ɛn ɛmɔ. Ɛn nɛmɛ jɛn kul te agenda rɛwdɛ nɛmɛ agenda rɛwdɛ ɛn ca mi lɛl a bär. Bär cɛ jɔɔyɛ kɛn tekɛ South Sudanese border ku kɛn share kɛ nuɔɔrä kɛɛl. Tekɛ ka Akobo. Guamɛ tekɛ Gambɛl la dɛ la tiɛ jɛn Pagak. Inɔ. Ci bär cikɛ cap kul lat la go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ mundiɛn ëë wal. Mëë la lat kɛ ca mac kä kɛ kɛn according to kɛn. Go̱o̱r kɛn ɣöö ba luɔc jɔk kɛ dup pɛl kä ti ba kul tëër kɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw tɔ̱ ba tëër ɛ kumɛ South Sudan kä ba tëër kui̱c mɛ ɛ kumɛ Ethiopia ba kul tëër nuɔɔrä. So ɛn kum da̱ŋ rɛw tɔ̱ ja̱a̱ŋ ci lɔcdiɛn di̱t kä ba nuɔɔrä ba dhil dismantle ba kä ya̱r kä kum bikɛ biɛt ba kä silent. Kö ci nuɔɔrä lɔcdiɛn di̱t nɔ ci ja̱a̱ŋ ci ŋa̱t i̱ bɛr ci rɔ kul wä par jɔk ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛn ɣöö ba ko̱r kul tëër kɛ kɛ bikɛ muɔ̱nkiɛn jek. So ci ja̱a̱ŋ ci bɛr in te kä Akobo. Ci bar in te kä Akobo ɛ wä guami cɛ wä gɔ̱ny kä Akobo a ka̱pkɛ bɛn wiaa commissioner. So bɛ cu ram thi̱n la bi te ni kum thi̱n thilɛ gua̱a̱ bi lɛ ben ɛ ŋa̱t. Thilɛ gua̱a̱ bi lɛ ben ɛ nɛy ti cal nuɔɔrä. Kön gua̱a̱ mi mo̱o̱k ɛ kɛn cia gɛk ɛn border. So bi mɛc ben kɛ jɛ. Bi mɛc ben kɛ jɛ ba ɛ ham. Inɔnɔ ɛ jɛn powerful kä strategic place. Ci mɛn can liŋ mɛn dan ca share bä ɛ dämandan cɛn kuɔth nyɛk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn secret ni gar tin guic kɛ tin kual ben wa lat kɛ kɛ kua analyze kɛ nɛ kɔn bi raan nɛn kɛ bä dɔl kɛ kä kɛ secret ni ti jiɛk ti bi kɔn moc rik ti buɔ̱m buɔ̱m. Inɔ. Com kɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö gua̱a̱m dee mɛc ben kɛ jɛ ɛn border. Kä go̱o̱r kɛn lɛ̈ɛ̈ndiɛn kɛ ɣöö yɔ mi ca Nuääri joc thi̱n dɔ̱ dee kulɛ te option dee yɔ ben nyuuth thi̱n dee kumɛ kulɛ gaŋ dee kum dee yɔ moc kɛ dee yɔ tet puɔl. Dee kumɛ te thi̱n dee yɔ te thi̱n wanɔ la cikɛ luny jɔk la kɛ la kua̱r tɔ yɛn Nuäärɛ kun a lɛ nööŋ te ci ji̱n kuëth nya lɛ̈w. Nööŋ na ci dia commissioner ka Akobo ni kɛ cäŋ ɛn ca Akobo kɛpɛ la ca tet puɔl ca dɛr ba jiök ca i̱ woc bi dhipɛ ni dhöl bärɛ mɔ la ŋa̱t bi duundɛ a nyuur la jiök la duundɛ guɛc. Ci mun ci luɔc ci luɔc bär. Ɛ mɛth mɛ ba tuk ni ji̱ ma ku wä kɔn nɛn kun kä ji̱ riabɔl ruac ji̱ dɔaar ci mɛn ca ɛ gɔny ɛn yɛn ɛ lur ɛ kɔŋ. Kɛ Ezekiel Lol Gatkuɔth gɔny kɛ yɛ dhol bär mɔk ɛ yɛn nɛy ti la ruac kɛ ji̱ dɔaar. Cɛ kɛl wä the same mi ca guic ɛn ti lueth lueth guic kɔm ba ji̱ jiök ji̱n ti kɛ na nɛy ti dɔɔr kɛ nɛy kɛ kɛ Nuɔɔr kulɛ yɛ ruac. Ba ji̱ cɛ kɛ ba ji̱ moc kɛ problem ba ji̱ yɛn. Kɛn ci lo̱k yɛn i̱ bi rɔ yo̱ bar bi kac dɔɔr. Kä ci na nööŋ ji̱ nööŋ na wen na ji̱ wec. La na wee wä na kui̱c bi na wä nööŋ mɛmɛ ca cieŋ ca ben waŋ. Ca rɛk ben waŋ. Ji̱n waŋ rɛk ɔ. Joc Nuäärä thi̱n kɛ run ba ilɔ jɔc kɔn Nuäärä ba kuäär in kuul ɛ go̱rɛ ba lɔ ka̱m bɛr. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn kui̱l nyuɔth ɛn ɣöö ku juɔ̱ɔ̱r kuul ŋa̱r ɛlɔ̱ŋ rɛp kɛn ŋa̱r in köl a kɛn kɔn guiɛ la kɛn nɛ kɔn lɛt kɛn foolish activities. Cieŋ dɔɔr ɣä ti ca ji̱ kɛn dee guic ɛn ɣöö dee kɛ pɛl. Dee ka nɛy pɛl pɛl wi̱i̱ na nööŋ bi ji̱ tɛr bi kulɛ ben ka̱m chance kä ŋi̱i̱c jɛ run. Bi kɛn te ni kɛ ca yɛ bi pɛl. So nɔmɔ jɛn lɛ rɔɔdɛ. Bɛr cikɛ rɔ par kɛ kumɛ South Sudan kä jiök kɛn kumɛ South Sudan ni mɛ border cɛn kɛn mi a nɛy tɔ luäk dee luäk kɛ Ethiopia dee mɛc ben kɛ jɛn guamɔ. Dee ben cuŋ rɛy dee wä dee kɛ gɛk border kɛ go̱o̱r kɛn bi kulɛ ben te thi̱n la bi kumɛ kä kulɛ ben gaŋ wec. Kumɛ jaani kui̱c mɛ kä Ethiopia lat kɛnɛ SPLM-IO kɛnɛ White Army cikɛ ben kä Ethiopia cikɛ border, ci kɛnɛ bɛl kɛ mɛc cikɛ ben kä Ethiopia kɛ mɛc. Tɛ kɛ näk naatɔ kä bar. Ɛn tɛ mɛ kɔn a näk kam a bol tɛ Nuɔri ci bar mi näk ko bɛr la kɛn jiɛn kä Itaŋ wä ɛ Gambel tɛ Nuɔri mi ci ben nyuur bɛ bath kap cuɔ̱ŋ bɛ bɛr kap piny ji̱ dɛ bɛ kɛ näk. Kömi kɛ Nuɔri lɛ terrorist activity dee yɔ lar kɛ Nuɔri na näk ka kam a bol kɛnɛ ŋa̱t ki kam Itaŋ kɛnɛ Tharpa. Kɛ kɛn bɛr näk naatɔ ni ciaŋ kua la ben lat ni self defense nɛy tin ti wi̱c tin ji̱ Ethiopia. Inɔ ɛn tɛ kap kɛnɛ nɔmɔ läth kɛnɛ wi̱i̱ Nuɔrä kä cɛ rɔ bi lot kɛ wä ba̱ny pɛlɛ cɛ ci kɛ ja̱a̱ŋ. Ci ba̱ny nɛn ɛ ko̱k ɛn ɣöö kɛn tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi lät kɛn ɛmɔ. Mi jɔɔc i̱ go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ ro̱l buny bi kɛn nööŋ dak mi nööŋ kɛn kä South Sudan kɛ Funchal. Go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn go̱o̱ny ɛmɔ lath wi̱i̱ ŋa̱t ɛ mi Nuɔ̱ɔ̱r ɛn te Gambɛl mi cikɛ fail cɛ mɛ duundiɛn te gua̱a̱c ca̱a̱c ni mɛ duundiɛn kɛt kɛ tök tök dal kɛ gua̱a̱c ti wa mi lat kɛ lia̱a̱ kutdiɛn ɛ guic kɛn kä social media kɛ kɛn diaal te kɛ smartphone ni. Döl ni tök kä skill, döl ni tök kä ŋa̱t kɛ wec cɔal ŋa̱t mɛ kä Addis. Duundiɛn math kɛ kɔaŋ kɛ bi̱i̱ ran kui̱c kɛn ala lɛt kɛ ci nɛy ti ca ŋi̱thdiɛn ca cun ya tuɛk lath wi̱i̱diɛn ya ŋi̱thdiɛn wä lath tɔ̱ gua̱a̱rdiɛn. Wa mi lat kɛ fulani bɛr ni kutdiɛn gɔny ɣɛ thil ram dee mi bɛr a rɔ social media bɛ riɛl liŋ nɔ ba wa liŋ ba i̱ yɛn kä ca bɛr yɛn. An bɛr duŋ ɛ Nuɔɔrɛ kul te dic in ca ku nööŋ Funchal mɛ kua ŋi̱i̱ni ɛ teny kua nyuɔth ni social media dee te Nuɔɔrɛ dee lɛr ɛ Gambɛl tɛl raan kum kä dee kɛ te luaak in diaal luaak yɛn ɣöö dee jiök wiaa go̱o̱rɛ kɛ ni tɔ biak ɛ nööŋ. Kä ca bɛr jiök. Gul kɛn kɛn in kuäär Gambɛl cam kɛn nyiŋkɛ kä wäkɛ mi lät kɛn dic mi te dɔɔr mi wä mi näk kumɛ federal bä kɛ Nuɔɔrɛ kɛɛl. So kɛ kui̱ Nuɛr cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ dööl kɛn töök. Ɛn tɛ bɛr tekɛ plan bi di̱i̱t. So bikɛ kum Ethiopia bi kɛn influence ala biɛt dun ɛmɔ mɔ kui̱ yɛl ɛ biɛt kɛ mɔ cia tekɛ boc. Bɛ jɔɔc gɔaa ni wä bi kum Ethiopia dɛ wee lɔcdɛ bä kä nɛy ti mɛ biɛt kɛ mɔ. Ɛn i̱ biɛt kɛ ŋäc kɛn mɛ lät kɛ köör raan kɛɛliw mi ca i̱ gɔny cia nyuuri la riŋ bi wä. Bia bi wä kut kum bä bi mɛn lar bi wä lar. Ki mi gɔny kɛn kɛ social media dee rɔ yɛ ruac kɛ social media. Bä dee yɛ rɔ defend. So raan mi biɛt i̱ ci rɔ defend la duɔ̱ɔ̱r la guic kɛ dɔ̱ ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi lät i̱ la kuac kɛ ji̱n dɔ̱a̱r ba ŋa̱c nɔ dɔ̱ ti̱i̱ mi tɔ̱w nɛ ŋäc jɛ mɛ lat mɔ ti̱i̱ kɛ ŋäc thi̱n. Ɛ jɛn kul biɛt i̱ yɛn rɔɔd. Inɔ kɛ ŋäc yɛn ɛ lɔr yɛn. So dee yɛn dhil hak go̱o̱r jɛ bia guic thi̱n ɛ gɔaa nɔmɔ. Kɛ mɔ kɛn kumɛ wä puc wä complain kɛn ŋuan. Bɛ ben tɛmi bi rɔk bi kɛn ko̱r ben cuath cäŋ in Nuɛr kɛc nyieeny kɛ kɛ ba bi ko̱r wä dɔ̱dɛ rɔw riɛt buny. Cɛ thuɔ̱k dee kum Ethiopia wee jɛn a go̱r gula jɛn ilat kɛ bär. Dee na näk dee icu jar dee yɛn jiɛk kɛ Ethiopia dee na dismantle. Dee näk dee genocide lat ya lät kɛ bär mëëdan. Nɔmɔ dee lɔc nath bi ja jiɛk dɔ̱ dee te nɛy ti ku flee to South Sudan. So dee jɔc dee bɛr dee te opportunity dee cia jiɛk i̱ dan i̱ lät kɛn wal mëë la biɛy ni ku ben köl lɛk ti puɔk bi jɔan bi kul nöm ni na ti wa i̱ nöm biɛy ni bi ben jal dee nyɔk loc thi̱n. Barɛ i̱ bil ɛ cɛy-tan ci rɛ kɛ Muslim. Bar kɛnɛ Muslim kɛn cɛy-tan wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ja̱ŋ. Ɛnɔ köö nɛy ti thil ɣöö ci kɛn nyuur ɛ gɔaa, nyuur na kä ɛ na cäŋ ɛ ŋak cäŋ ɛ jiäk. Ci nyuur la nyuur la ji̱n di rɔ lät kä nyuur kä ɛ ŋak nakä ɛ ŋak cäŋ ɛ jiäk. Ram ci kɛn i̱ ci kɛn thiëëk ɛ na kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ border. Thil ɛ gua̱a̱r di jiäk mi la dɔɔr baaŋ mi thiëëk ji̱n yɛ ley dɔaar. Thil ram mi thiëëk yɛn. Muslim ci ram mi Christian cɛ nhɔk thiëëk. Jɛn a ta̱a̱n gua̱a̱r ɛ ɣɔrɔ. Ci ŋa̱t di ci ja̱ŋ. Cɛ a thiëëk yɛn jɛ, jɛn ɛ ji̱ cäŋ ɛ jiɛk la nɛɛkä kä bi duec kä nakä ji̱, jɛ lat in lat kɛ bar bä. So yɛn go̱o̱rɛ jɛ kɛ ti̱ti̱ bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö bɛr tekɛ plan kä plan diɛn mɔ lät kɛn ni kɛ ta̱a̱n ŋäc kɔn ɛ jɛ. Bi kɛn lat kɛ kɔr ja̱a̱ni kɛn ɛ kumɛ Ethiopia. Kɛ ɣöö bi kumɛ nɔmɔ bi kɛn kɔn kuɔ̱k ɛ kumɛ nɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö bikɛ ku loc kä lɛ̈ɛ̈n tin ku kɛn kɛ claim kɛ muɔ̱nkiɛn mëëdan. Ɛnɔ, a yɛn gaat Nuäär in te kui̱ ja̱a̱ni tin guic ɛ dɔl lɛt ja̱a̱ŋni mi gɔaa. So i̱ run nɛmɛ bɛ loc kä yɛ la mi jiɛɛk bia taap. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn dee nyɔk lätni, kɛ nɛy ti tin ŋot lat ɛ gat Macar i̱ jɛ näk na gari. Gari kɔn cuarɛ rɔ moc, cuarɛ rɔ blindfold kɛ mi thil luɔt. Cuarɛ rɔ blindfold mi thil luɔt ɛn mɛn dee guic ɣöö kɛn ta̱a̱ mɛn ca go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ tëë mi go̱r ɣöö moc ji̱ lat bi ben kɛ mi jiɛk bi lat kä social media ciɛ dɔ̱ kulɛ go̱r yio̱w individually, but ɛ heartbreak kä nɛy ti la nuɔɔrä tin ŋäc ŋɔak. La lɔc nath tɔ̱ li lɔ̱ŋ kɛ ɣöö la ya guic kɛ. Bi kulɛ ci ram mi dɔ̱ ku duɔɔl pay liŋ walɛ mɛ lɛr rɔ. Ci ram mi kɛn ci nɛn mɛ lɛr rɔɔd. Riɛk Macar ci jɛ näk na, mɛ näk na ɛ nuɔɔr. La ji̱ raan mi go̱o̱r ɣöö mɛ näk na ɛ ŋo bi blame. Ku blame ni ɣöö ciɛ ka̱n cɔl ɛ nuɔɔr kɛ ɣöö mɛ näk na ciöt mi al nuɔɔr. Bi rɔ cu moc kɛ ciöt dɔ̱diɛn jur ɛ nhɔk mɛ bi lar ɛ ɛn juɔ̱r amɛn ciɛ nuɔɔr. Kɛ ɣöö cɛ gɔaa bä ri̱wdan ka̱n ɛ ga̱r. Ci gɛr cɛ ben cuɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi thil gaar bi cu tɛw opportunity ku wä kɛ cay. Ku rɔ mat bɛr ku wä ja̱a̱n bi wä jiö mëëdan gua̱a̱r pɛc kɛ ni ɛn ja̱ŋ bi cu nyuur in thɔ̱ŋ ba yɛ wä moc ciöt. Nɔmɔ bɛ gɔaa kɛ ji̱ cu ɛn nɛ jɔc tɛnyɛ cu ja̱a̱n nööŋ kɛ nɛmɛ jɔc. Ram mi nak kɛ na ci duŋ Riɛk Macar. Kɛ ji̱n puɔ̱nydu di rɔɔdu a thiec i̱ la ji̱n tëë gat ci gɔ̱r pan wanɛ cɛ moc kɛ comment cɛ jiö ji̱n lony duel gɔ̱r. Kɛn gɔ̱r gɔ̱r thimi ŋa̱c kɛ gɔ̱r ɛn kɛl. Lony ni gɔ̱r kɛ kä mɛn bi wä gɔ̱r alɔŋ ɛn bi wä gɔ̱r bi wä understand ɛ civic. Kɛ bi cuɔ̱n bi kɛ lo̱ ŋa̱c. Kä ŋa̱t kä ta̱a̱ ɛn ca gɔ̱r kä civic. Kɛ mi kurɛ kui̱ ji̱ raan i̱ ji̱ raan mi dee te cuɔ̱ɔ̱ŋ ca nyɔk gɔ̱a̱r kä civic bä bi nyɔk lɛn kä human right. Ku develop kɛ ji̱n kuäär kä du jɛn i̱ kula te ɣöö mi ji̱n dho̱o̱l kä kɔn nuɔɔrä mi raan dɛp bia nyieny. Kɛ ɣöö dɛp ɣöö ba i̱ lat jiɛk län i̱ jiɛk i̱ humiliation mi jɔc i̱ bath kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Dɔ̱ ba i̱ pen duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱ri kä bi ram mɔ i̱ peni. I̱ kui̱ i̱ control so bia nyieny mi kɛn puɔ̱n i̱ ji̱ bɛ jɔc bi dun i̱ jiɛk. Kɛn ca ben gɔ̱a̱r ŋa̱t bä hath ram mi gɔ̱a̱r ba i̱ dhil ŋi̱eec kɛ civic kɛ bi cuŋ bi ŋa̱c. Ala democracy right ti thi̱n kɛ ben a democratic country ca gua̱cni chapter kɛn. Thil nɛy ti democratic country mi dee jek mi thil democratic right ti a gɔ̱a̱r kä ŋa̱t kɛ kɛn political right. Kä democratic right wa ti cuɔ̱ɔ̱ŋ kä di kuäär di kuäär ɛn bi mɛ bi ruec ci nhɔk dee ruec. Bi ticket wä yuɔr kä ram nhɔki ala ji̱n ca jiökni ji̱ yur ŋakä. Ram guic yi dee gɔaa ji̱ mɛn dee interest du play. Bi yur kä a thil dual. Ji̱n puɔ̱nydu bä ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä di rɔɔd cuŋ la kuäär mi ti kɛ capability ki ti kɛ capacity kɛn ta̱a̱ mɔ. Ti kɛ political background, ti kɛ ŋa̱t mi gɔaa, ti kɛ qualification mi gɔaa, ti kɛ lat lät gɔw ti lat. Mi ŋi̱i̱c jɛ dee nɛy ti ŋuan dee kɛn nhɔk kɛ. So ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ dee lar nɔ bä rɔ cuŋ. Mi ti thi̱n bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw kä wi̱i̱ ti la democratic country. Kä wi̱i̱ ti lɛt kɛ democracy ki kɛ kuäär mi lɔr. Te South Sudan te thi̱n kɛ South Sudan mëë dan kä ma America raar. Ɛn a wec mi bä raar kɛ te America. Jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö tëë kä wi̱i̱ tin lät kɛ kuäär mi lɔr la democratic government. Inɔ. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛ wec ɛ democracy, Tëëkɛ constitution mi a duec bä mëëdan. Mëëdan ya constitution ca duec in ɣöö kɛ kɔr run da̱ŋ ŋuan. So dee jɔɔc dee kuäär dee gɛr. Dee kuäär gɛr. Salva Kiir Mayardit wëë kuäär kä kɛ 2011. Jɛn i̱ jɛ kɛ independent kä cu cua kuäär kɛ guamɔ. Kɛ 2013 ti run da̱ŋ rɛw kuäär kä transitional government. But mëë wëë kuäär mëëdan ka̱n a cu. La cuɔ̱ŋ ni kɔn kɛ jalap. Separatist kɛnɛ communist. Jalap ban te kɛɛl. Simple ba gual kuäär la dee kɔn kulɛ pɛl, dee kɔn kulɛ ben guany piny lat Darfur kɛ jɛm. Cua nɛn ɛ nɛy te pɛl. Cua wee bi nɛy te gua̱a̱r ɛ ɣärɔ. Kɛ jalap pɛl bi na guany piny cɛn kɛɛl. Cua na yɛ moc kɛ referendum. Na yuɔr. Ci kɔn path a kum dan ya kam ram. Inɔ. Ci Salva Kiir ca cuŋ la ram mi tekä separatist ca nɛy ti kɔ̱kiɛn ca cuŋ kä communist la dee na loc jalap. Ci mëë te dak duɔ̱ɔ̱p bi cuŋ. Mɛ mëë nɛy ti ben dak. Ala most of ja̱a̱ŋ mëë dan yur kɛn communist kɛ kɛn ɛn a te kɛɛl jalap. Ja̱a̱ŋ ti la Muslim ni kä ci ciaŋ jalap ci kɛn adapted. Ci ideology ca piɛth wi̱i̱diɛn. Nɛy ti tekä 75% ti kɛn wä kui̱c mi kɛ ji̱ Equatoria kɛn kɛn Nuäär ti kula ti jiɛk tin tamɛ kä South Sudan. Kɛn nɛy ti jak South Sudan jak ben kɛ kɛn diaal ci naar mobilize la wi̱i̱ yɛn gɔl bia yuɔr in sanduk in la separatist kä. Kɛ South Sudan a bä raar. Ɛnɔ. Ben South Sudan raar dee election dee kulɛ ben lat nyɔk. Ɛ South Sudanese. Dee ram mi dee kula kuäär dee kulɛ ben jek. Ca Salva Kiir pa run da̱ŋ rɛw lɛ rɛ kɛ transitional period. Lɛr kä ɣöö lar jɛ ba duɔr cuŋ kɛ run wä bändi kɛ ruɔn wä bäni. Jɛ lo̱k Salva Kiir. Lo̱k ni lɛr kä ɣöö ɛn te kɔm ba cuŋ kɛ ruɔn wä bäni. Jɛ lo̱k Salva Kiir. Dee riɛk thil cuɔ̱ŋ kä dee lar ba na cuŋ kä bärɛ cuŋ. Kön ɣöö ba na cuŋ, i̱ dee bam ni baŋ ba na cuŋ. Dee i̱ lar ɛn bä rɔɔdɛ cuŋ. Ji̱ ram tuɔɔkä. Kɛ ɣöö ba na cuŋ ŋap bi kulɛ cuŋ. Kɛ ji̱ lar mɔ, thil ram ci rɔ lar bärɛ cuŋ. Kɛ duer ɛn ɣöö dee ran lar bä rɔɔdɛ cuŋ la kuäär. Kɛ wec mi democracy country. Ci duer. Jɔm mi ci te na bi dhil ruec. Mi tam dɛ ben. Mëë dan dee gar mɔ i̱ lar ɣöö kä gɔaa ɛn tɛmɛ bä run da̱ŋ ŋuan bä kɔn naŋ. Kɛ a ku lɛt ci ca elect. Cäŋ mɛ kan election lat kä South Sudan. But run da̱ŋ ŋuan kɛ naŋ. Kɛ 2015 ba election lat kɛ lɛ nhɔk cu yɔn gat ram mac la gulɛ te kuäär ni wer pɛl ni rɔɔdɛ thi̱n. Go̱o̱r ni ɣöö yɔn cɛ jiäk cɛ thuɔ̱k thil ram bi lɛ wä thi̱n bä cu li̱w thi̱n ba lɔ guɛlɛ li̱w kiɛ bä ka̱m ram cɛ nhɔk ɔ ka̱m jɛ. Ca bi cuŋ. Kä ca constitution ca bi lat te signature kɛ ni thi̱n. Ɛn ɣöö ban lɛt kɛ ɣöö ba kuäär ba gɛr. So nɔmɔ ji̱n gat Nuäär mɔ kula bä raar bi lar i̱ Riɛk Macar i̱ jɛ näk na ci rɔ dee cuŋ la kuäär. Ci ji̱ raan puɔ̱nydu ci ma ku Riɛk päl kɛnɛ Salva Kiir. Puɔ̱nydu ci ji̱ raan mi dee i̱ gɔ̱r naath ɔ i̱ ɛ ŋak gɔaa kɛ kuäär, ji̱n kulɛ gɔaa kɛ ŋu? Ɛ ji̱n trash. Ɛ ji̱n ŋa̱t ɛ ji̱n wathakä, ji̱n ŋa̱t ɛ ji̱n tin la yac kɛ tin jiäk, tin la wi̱i̱ a yak kɛ gua̱c wi̱i̱ diɛɛr jiäk. Mi ci rɔ dee guic ala ram mi dee rɔ cuŋ, kä mi guic rɔɔdu dee rɔɔdu cuŋ, ŋu kula duer kä mɔ, ɣöö dee rɔ cuŋ. Kɛ raan ci ji̱. Kɛ citizen kä South Sudan. So nɔmɔ ruac baŋ. Ruac baŋ nyɔk mi ji̱n riɛk jiäkä. Ja̱a̱n ram ci ku no̱o̱ŋ dee cuŋ mɛ dee gɔaa. Nɛy ti cam jiɛ te kä South Sudan tɔ̱ te kɔr ja̱a̱n ti ci kɛn kuäär gɔ̱r jɛn kulɛ te kɔr jiäŋ ɛ jɛm. Gɔ̱r kɛn i̱ ɣöö kɔn mi jiäk nɛ kɔn i̱ cam nɛ na la̱t kɛ jiäk mi ca kuän jiäk. Kä kuän run dee woc kɛ ɣöö jɛn kuän kual tëër. Duŋni ɣöö go̱o̱r ni ɣöö kɛ nhiam a ko̱r kɔn tëër yɔ ca na lɛl ca na juɔc yɔ ba kuän nyɔ käm te käm raar thokdiɛn. Tɛ jiäk kɛn kuän kɛ ɣöö nak na bikɛ influence kul la. So kɛn nɛy tɔ̱ ji̱ ram mi educated, ji̱ ram mi young person mi tekɛ run ŋuan tikɛ future. Mi dee wä lat cieŋ kɛl cäŋ ci ma wä bi ji̱n president. So tikɛ future kɛ wä mi security gɔaa bi lɛ wiaa ram mi gɔaa bi wä nyuur bi settle. Bi ŋa̱c in wec wecdun cɛ gɔaa bi tekɛ contribution bä kɛ development kɛ wä bi lɛt self development. Di ja lar i̱ Riɛk Macar, Riɛk Macar mi tekɛ sijin. Mi tekɛ sijin ɔn tamɛ ŋu ko pen nuɔrä. Kä Riɛk Macar jaani mɛn kua la, mɛn dee ku lar kɛn la kɛn guur Riɛk Macar go̱o̱r kɛ Riɛk Macar ji̱ nath dee kɛn bi näk. Jaani Riɛk Macar lɛl gaat bi näk kɛn mɛn ni kä Kööb ni kä Nasir kä Loŋ Cuŋni. Rɛy dɔk, kä ŋa̱t kä Batiw, I mean. Tëë Riɛk Macar lɛl go̱o̱r wi̱ni kä la kɛn a bɛc ni kä Jubɛ. Ŋui̱ kɛn wä nak, ŋui̱ kɛn ɛ jɛn a riɛw. Ɛ lɛl bi näk ni gaat. So yɛn la ram la lar nɔnɔ very foolish person bɛ kuɛth ji̱ social media. Ɛ ji̱n dɔar. Mɛ latkɛ ɛ mi bumbum mi ca moc kɛ bi̱i̱n ti ŋuan ti go̱o̱rɛ dee thun Nuäär diaal, including ji̱n puɔ̱ny ji̱ ram rɔy jiɛk ɛnɔ. Kui̱c mɛn dee tuɔɔk ji̱ run. Duni ɣöö ca wä ba raan näk kɛ raan. Mëëdan tëëkɛ riɛt ya kɔn lar ɛ jɛ lap kɛ ta̱a̱ mëëdan i̱ te kɔn dɔɔr. Cɛ wee bä jiök kuɔth kɛ cua nɛy tëë yiëëth mëëdan kɛ kɛn Nuɔɔrä kɛ kɛn Junubin kärɔ̱ la nɛy ca̱rä kɛn yiëëth kärɔ̱diɛn. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛn kul tëë la dec jɛ lap tɔ te tha̱a̱ŋdiɛn kui̱c mɛ la dec ɛn kul tëë la SPLM. Yiëëth kɛ ɣärɔ. So jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö kɛ guayɛ yiëëthkɛ jɛ lapni. Tekɛ ala jɛ lap i̱ wä ko̱o̱r bɛ tekɛ mut fa la kɛ madafi tekɛ ji̱ däbabni kɛ ɣöö ca bi lɛ jek. Tekɛ la kua̱r di ti jɛ la lat ti la raan te ni kä base mi nan nan bɛ ko̱r yiëëth nan ci dämac gua̱a̱r dee cop. So tekɛ la kɛ la nɛy ti kul te rɛɛk ti kun tin ku miɛl tëër logistic. Lɛ nööŋ kɛn yio̱w kɛ ŋu kä lät kɛn kɛ tin la makatib tin di̱t kɛ kɛn te gua̱r di̱t nɛy ti tɛɛr ko̱r i̱ moc kɛ ni yio̱w ca moc kɛ gua̱r. Dak a moc kɛ guɔ̱r kä kɛ. Cu ko̱r tɛr mɛ mi Kuoth kɔn bi luäk cua nɛy ti te kui̱ jɛ la kui̱ cua kɛ ben kueth. Mi nyuɔ̱n ɣöö ko̱r ëëdan duŋ ci ɣöö ci na ɣä göny ci riɛk ɣä göny la ba lan ɛ mal. Ci kɔn rɔ lan ci kɔn dee jiɛk kä jɛ lap kɛ ko̱r kɛ ɣöö yieen kɔn kärɔ kɔn Junubin. Jɛn the same to mɛ ku kɔn la lat ɛ wal mɔ. Ji̱n gat Nuäär mɔ bi rɔ a jiɛc wi̱i̱ mi lät ni ki lem ti guɛy ti thil luɔn bi lem ti thil luɔt la gɔny ni guɛy. I̱ tëëk Riɛk Macar gɔny ci lät ni mɛn di lat as a person, as a young person la ji̱n. So jɔc ɛ you are failure kɛ kɛn ni yɛn nɛy tin gaŋ kɔn jɔk bi kɔn tek run ŋuan dɔɔr ci kɔr bi luaŋ kɛ ɣöö banɛ rɔ luaŋ mɛn mi ci lɛɛndan ci riar kɛ ɣöö go̱r ni lɛɛn. Lɛɛndan riar ca ka̱n ci kɔn lɛɛnless bi kɔn kul ɣöö kɔr lat mëëdan mëë gua̱l lat gul a thuɔ̱k kä ci kɔn kä thuŋ duth kɛ ɣöö canɛ jiɛk ci kɔn dɔɔr bi luaŋ kɛ control. Ala tiɛɛt ɛ kɛl guäth ya kɛp ɛ ja̱a̱ŋ ɛn tamɛ ca luaŋ ɛ loc thi̱n. La gua̱a̱th ɛ ka̱p kɛ cɛr cɛr ciɛ bɛ tɛm bi tëëk ɛ cieny thi̱n ca bi lɔ̱ŋ ɛ luɔc thi̱n kä bi ja̱a̱ŋ ben destroy ni ba jɛn kɛ jɔp ba ŋu lɛl cɛ mɛn i̱ kɛn Pagak jɔp mɛ jɛn tëë kɔn i̱ kual piith in jɛn tiɛpni. Ci kɛn i̱ yar. Already cɛ jiɛɛk ba nyɔk ni rial kä cɛŋ kɛl in ci nal ɛ wä thi̱n kɛ mal kuɔth. So nɔmɔ jɛn gua̱a̱th in bia nɛn thi̱n kä ji̱n ja̱a̱ŋ yɛr kɛn na kä cieny ci kɛn ku nööŋ ja̱a̱ŋ gua̱th in thi̱n kɛn kɛ käp. Maiwut ɛ county kɛl mi kɛn kɛ käp rɛy Gaa-jaak ni ɛ gua̱a̱th bɛr tëëk Saraini a la̱th thi̱n däär. Thil ni car jɛl nani jiɛ tuaak. So mɛ la cieny go̱r ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ni gɛr wä nakä ni nuɔ̱ɔ̱ri yɔ ca weave out kui̱c kɔn dɔ̱ ba lɛn nyɔk kök nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ca dee kök ji̱ Gaza ni. So yɛn nuɔ̱ɔ̱ri car ɛ gɔaa. Raan kɛɛliw riɛt ci bia yor ni ji̱ jam baaŋ kui̱c mɛn bia da̱c ja̱cindɛ kä kui̱c mɛn kɛn i̱ analyze ɛn ɣöö mɛn lat i̱ ŋu mi dia beneficial kä puɔ̱nydu ci ma naaŋ. Ni la nɛy mɛmɛ la nɛy a kuk yɛ mɔ yɛrɛ ni kɔn diaal ci kɔn kärɔ yɛrɛ kɔn diaal. So go̱r ni bä lɔc nath kɛ mi yɛr public. So dee nɛy tin ŋäcɛ dee kɛn dhil la nɛy ti cäŋ banɛ jiɛɛk bi nɛy ruac ni kɛ ruac mɔ. Cäŋ kɛl can jiɛɛk can nɛy bi lɛ bɛl bi dɔ̱r bä kulo jɔɔc kɛ yɛn nɛy ti ci lat kɛ ruac kɛ run diaal cɛ wä lɔcdun. Riɛk Macar thilɛ Riɛk Macar mi näk na cäŋ kɛl. Riɛk Macar ku lo̱k ni ɣöö li̱w na ku Salva Kiir na lɛ jɔr kä ɣöö na li̱w. Kä ɣöö Riɛk cɛ kɛ lo̱k mɛ mɛc. Ca wee kam jɛ mɛc ɛn ɣöö di ko̱r lɛl di wä yiëth di wä rɛy kɛ buɔ̱m cɛ wä ben nɛy ti ŋuan li̱w. Kä cɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi na lɛ li̱w kä na li̱w mɛ dan kä jalap both side li̱w na kui̱ jalap kɛn Junubin li̱w tha̱a̱ŋ nath kui̱c mɛ kä raar. Tɛ mi kuoth ni kam mundä ba lan ɛ ruac. Cɔl na ni kɛ dee lan mal mɛn in tɛmɛ ti ji̱ sɛ jiɛn. Ɛ Salva Kiir la jiɛn a go̱o̱r ɣöö Nuäär näk rɔ bi population diɛn bɛ thuuk. Salva Kiir ku yɛl a wä thi̱n la yɛn cier yɛn ɛ la rɔy nɔ cier yɛn kɔam ti la mac ɛ dɔp kɛ bikɛ ri̱i̱ŋ mac bi duɔl bä bɛ yuɔr rɔ mac bɛ waŋ. Ku yɛl a wä ram mi näk na cɔl yɛn ɛ tëë mi gɔaa lɛt ɛ. So ŋu ci wä lɔcdan. Daa kɛn yio̱w la ka̱ŋ na la fake money, fake wealth. Ba ka̱ŋ i̱ wal bikɛ nɛn kɛ ruɔ̱n kɛ la ti thi̱n tuiath na yɔ ca ŋa̱c ɛnɛ kun na ba yuɔth thɔŋ ba ram mi dɔ̱diɛn nyɔk nɔɔnɛ kɛn dee a ŋɔak tɔ. A cäŋ ni kɛn i̱ te ci Jubɛ mɛn ti̱i̱l kɛ business ti kɛn kɛ lɛp raar ti lɛp kɛn kɛ yio̱w tëë wal. Tɛ thɛɛr rial i̱ jiäk kɛn mi thuɔ̱k mi dee raan lar ɛn ɣöö ta̱a̱ yio̱w ti jiäk kä Salva Kiir Mayardit. Ci yio̱w ci ŋuɔk mɛ te ko̱r thi̱n mɛ ko̱r naath kuth gɛ̈k kɛn ja̱a̱k. Kɔn cuanɛ rɔ̱dan kut bɔk. Ɛn la lar kɛ ŋak irɔ kut kuɔt bɔk. Cuanɛ ja̱a̱ŋ kuɔt bikɛ buɔ̱m ɛ ci kɔn ko̱r in bi luäŋ cieŋ kɛl banɛ kulɛ wee kɔn miɛr kä cikɛ buɔ̱m. Ko̱r raan la ya muɔc ɛ buɔ̱m kɛ teti mi muɔc kɔn buɔ̱m jak kɔn jak kɛɛp kɛn wi̱i̱ kɔn diaal. Jɛl gaat kɔn kɛ. Kä gaat kɔn kɛn tin tamɛ a go̱o̱nydiɛn tok bɛ te nɛy ti bi cuuc waŋ mi gɔany kɛ wä kɛ mi da̱k kɛn wi̱i̱kiɛn waŋ kɛn kɛ mɛ wi̱i̱. Kä waŋ mi gɔany kɛ tekɛ ruac kɛ ji̱ thok kɛ ji̱ dɔaar. So jɛn kui̱c ŋɔaandiɛn. Kɛ wi̱i̱ mi nööŋ gua̱n tɛɛr rial jɛ kä ŋi̱i̱c jɛ ben näk kɛ ji̱n dɔar. So Riɛk Macar, thil Riɛk Macar mi näk na, na näk Salva Kiir Mayardit mi lo̱k ni ɣöö näk na. Na näk freedom. Kɛ kukɛ fight kɛ ɣöö na ca humiliate. Inɔ. Nɔmɔ cɛ dee mɛn duer. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ ma walɛ bia te mal, bye bye.